Abeebembezi hamwe n'abataka ba disiturikiti ya Bushenyi baasiima gavumenti ahabw'okubakorera enguuto ya koolaasi. Okurugiirira aha beebembezi, aka niko kaire Abanyabushenyi okutamaana omu kuhinga ebitookye, okukozesa omugisha gw'oruguuto oru okubinga obworo omu maka gaabo. Oru ruguudo twine kurukozesa gye kandi tureebekye ngu aba PBD ninga shi aba kampuni egi ey'ebitookye ahabw'okuba batuura nibeekwasa ngu aba international standards kuba satifayinga baaba bataine ruguudo orwa koransi ahabw'okugira ngu ebyokurya tibirikubaasa kuraba omu mucuucu hati baarufuna. Purezidenti ahikiriize ekye, gavumenti ehikiriize ekyayo kureeba ngu oruguuto oru rwakorwa. Fakitore egyo tukwatanise tureebe ngu yaaba kwenyini ey'omugasho empiiha ezi zaatugarukira. Omwaka gw'enkumi ibiri 19, Purezidenti Museveni akaraganisa ab'ekitongore kya PBD kubakorera enguuto egi kandi ekiraganiso akihikiriize. Akatureetera fakitore y'ebitookye kandi yaaragiira ngu oruguuto orukwija omu fakitore narwo bagire ki barukore. So nitwenda kusiima gavumenti kandi nitusiima na UNRA omurimo ogu ekozire. We should walk, walk, walk the road and see those areas, those nitty gritty areas that maybe our team did not see and another eye can capture. Abataka baashaba ekitongore kya UNRA ekikozire enguuto egi okubahwera bakabakorera n'ekisharara ekisigaire enyima y'enguuto egi. Nikituteganisa munonga emotoka obwire obwingi nizigwamu n'okugwamu. Mbwenu nyowe naaba ninshaba ngu gavumenti yaaba neetuyamba ekatubaisaho oruguuto oru kuruga aha ahu baarukomize ekarutwara ekaruhitsya Kitabi. Kugwamu tukora ki piki zaitu zisiisikara bakasitoma bateera ahansi mbwenu rwo nirubi munonga. Enguuto ekozirwe emazireho obuhumbi mushanju ezihairweyo gavumenti ya rwagati.